ma mĩtambo, fibroids, sukali, na mowau angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 4 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn, kwa Kĩnguu twĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 6 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 7 twĩ Wote katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambui na Wakanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0780709900, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 07109900. God heals. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ wa kana wa matukũ 6 mwei wa mbee mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Stephen Mũsyaũ Nzũlũ, mũnene maũvoo aa nĩũthikĩĩw'a kwa nzĩa ya metho, aa nĩ amwe ma asu. Mo maendeeo. Nendaa ũkũlya o colleagues syakwa. Vala syĩndũ siĩ, aketi kyaũ? Syĩndũ. Aketi syĩndũ. Ũkathi ovisinĩ wa ngavana wĩthĩa ndawa e faili. Nũndũ nyie taneena tũneenaa, na ndiandĩka valũa yĩkĩa faili. Na ilivyu syĩndũ ila iendaa ĩkwa, ethĩaa valũa wa ndawa kyaũnĩ. Po. Ũkakũlya ũme angĩ, kaandĩkĩa ngavana SMS, akwĩa ndaamwandĩkĩa ona ka ward ilĩ. O ĩngĩ Ndawa nĩwavyaĩa na ĩtheka ndeto sya ateti aya, kũu aimũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti ta ũthũkũmĩte, na vala wooneka aivũthĩĩsya ũneeni woo, kũu aimatavya no maendee na ũteti ketha nĩmekwendeew'a, namo ala meenda kũthũkũma maithũkũma. Mo andũ ala masyaa kũithũkũma mendaa kũthũkũmwa ata? No yu tũũneena yu, etha mwĩkwĩtwa RRI ya ngavana. Aisye ethũkũma ward syonthe syĩ 40. Na yu tũũneena, yĩĩ nĩ ĩtinga yĩnza silanga vaa matu. Yu tũũneena, velelwe neekĩwa mara vaa mbĩngonĩ. Na yu tũũneena, ĩtinga ya grenda nĩyeekĩwe lolinĩ yũke yambĩĩa ũtema malelũ vaa. Kwoou nĩu ngwendaa kũkũlya andũ maitũ ma Masakũ. Tafadhali, onembwa ta oiwe nũ, ala mekwasya kũi ũthũkũma, ala mekĩte ata? Mathũkũmĩte. Mathũkũmĩte. Kwoou nĩkũlasya o kwa ndaĩa. Ngai natethye ngavana waitũ amũnenge resources nzeo sya ũtũthũkũma, na imũnenga very good health. Onakwa inenga good health. Nĩ kenda tĩmbwe na vinya wa ũthũkũma andũ maitũ. Na yu nĩtũkũaa na wĩa. Ithyĩ nyie no ngavana andũ ma timu ĩla ya ngavana. Ithyĩ tĩkwata wĩa wa ũthũkũma. Namo ala angĩ ma kĩnengi, matukũ ala matialĩte, no tũue mbiti ĩkasama mbũi. Ndio. Andũ makwatĩte ũw'o. Lakini twacheza, twananga ĩvinda yĩkata. Ĩthelemana. Yĩthele. Na yathela ĩndĩ, ũkaenda wa ũndũ ũtavya andũ. Nyie nooka ndiko na campaign va. Ngetaa mũkutano vala ve. Myaka 16 kuma ũtũinĩ wa Makutano wodinĩ ya Mwingi Central nĩkyatwaiwe mũsyĩnĩ kwoo. Kĩkw'ũ kya Joyce kĩnamanyĩkie nĩ maovisa ma ũsesei kĩsionĩ kya Huruma, kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa kũmwĩkĩa mbĩnĩ mũũme wa mũtũtia John Wambua kavindanĩ kala wakuĩte mwĩĩ wa mũtũtia na mũvuko au. Ngalĩko syonthe nĩmũsukũa, ngalĩko nengĩ nĩmũsukũa. Yu kwoou nĩyo ngwasya ĩvinda yĩla syana syathi syathengeea vandũ, na moosa kana kwa kana, nũndũ andũ asu onthe, kaa kamwe kana na myaka 16, kũlingana na ũndũ woona, ti oona. 16, no ũngĩ ndinamanya myaka yake. Lakini maĩle kwĩkala nesa nũndũ nĩ mũsyĩ. Kĩndũ kĩĩ